þessu fyrirlestri ætlum við að fara yfir aðgengi, hvað það er og hvernig við getum passað upp á að það sé eitthvað sem er vel útfært hjá okkur þegar við erum að skrifa VF. Kannski áður en að það byrjaði á því að fara yfir hvernig, þá er gott að spyrja af hverju er aðgengi eitthvað sem við erum að spá í. En aðgengi snýst ekki bara um það að fatlað fólk geti notað vefinn okkar, heldur snýst það um að fólk geti notað vefinn okkar. Þegar þó svo að aðgengi getur verið mjög mikilvægt fyrir fólk sem hefur á við einhverjar alvarlegar fatlanir að stríða, þá getum við öll orðið fötluð tímabundið. Við getum slasað okkur, mist hæfni til þess að nota þá hönd sem við notum yfirleitt til þess að nota mús og verið með til þess að nota aðeins lyklaborð. Við getum verið þreytt og það er margt sem getur hrjáð okkur sem að gerur okkur með gæsalappa fötluð tímabundin. Og við viljum náttúrulega sem fagaðilar ekki mismuna fólki vegna fötlunar, en síðan er mjög líklegt að lagasetningar framtíðar muni banna okkur með það einhverjum viðurlögum að mismuna fólki á vefnum. Þetta er nú þegar staðreyndin í Bandaríkjunum og er í raun líka að koma meira og meira inn í Evrópu. Þegar við erum búin að útfæra einhverja vefi og lendur síðan í því að þurfa að gera aðgengilega eftir á, þá getur það verið mjög dýrt, af því að það er í sjálfu sér ekkert svakalega flókið að uppfylla grunnkröfur þess sem aðgengilegur vefur þarf að gera. Síðan fáum við út úr þessu samlegar áhrif því að vefurinn okkar verður betri fyrir alla. Ef að letrið er aðeins stærra þannig að fleiri getur lesið það, þá eru fleiri sem geta lesið það og öllum líður betur. Til þess að staðla og ná einhvern veginn utan um það hvernig við gerum vefi aðgengilega, þá er WCAG 2.0 af CAG til, sem er W3C staðall, og hann inniheldur listi af tilmælum og prinsipum til þess að gera vefi aðgengilegri. Hann kemur og skilgreinir hluti eftir 3 tegundum, sem er þá A sem er minnsta stig, 2A og 3A sem eru þá öll skilyrði WCAG 2.0 eru uppfyllt. Prinsipin sem WCAG byggir á eru almenn og eitthvað sem þetta er alltaf að hafa í huga, ekki bara þegar við skrifum VF, heldur þegar við skrifum hugbúnað og vinnum verkefni almennt. En fyrsta er perceivable, upplýsingar notendaviðmót verða að vera sett upp þannig að notendur geti skynjað þau, og þá er ekki með augunum heldur skynjað þau, hvort sem það er gegnum augu eða eyru aðalega. Operable, notendaviðmót og leiðsögukerfi eða navigation verða að vera nothæf, verður að vera hægt að skynja þetta og síðan verður hægt að nota þetta. Understandable, upplýsingar og notkun á notendaviðmóti verða að vera skiljanleg. Þegar við erum búin að skynja og getum nota þetta, þá verðum við líka að geta skilið þau. Og að lokum robust, efni verður að vera nógu traust, þannig að það getur verið túlkað áreiðanlega á breiðum hóp tækja, þar með talið hjálpartækjum. Þannig að við viljum í raun vera svolítið varnarsinnuð eða defensive í því að gera hlutina frekar og mikið og hugsa þetta til þess að gera það líklegra að bæði tæki í dag og tæki framtíðurinn getur notað efnið okkar. Hjálparstaðall við WCAG 2.0 er WCAG Techs, sem er Techniques and Failures for Web Content Accessibility Guidelines, en það er listi af aðferðum til að uppfylla WCAG 2.0 með lýsingum og prófunarlýsingum. Þannig að við fáum í raun dæmi um það hvernig við erum að uppfylla eitthvað, eins og til dæmis það að gera myndir aðgengilegar, og þá hreinlega fáum við bara lista hvernig við fyrir gegnum það, fundum myndin á síðunni, athuga hvort hún sé með allt attribút sem skilgreinir vel hvað kemur fram á myndinni, og síðan bara fleiri leiðir til að athuga hvort allt sé uppfyllt. Í aðgengi og nytsemi í VF-handbók, kaflanum í VF-handbók innanríkisráðuneytis kemur fram að íslensk stjórnvöld beini þeim tilmælum til opinberra aðila að leiðbeiningum alþjóðlegu staðlasamtakana World Wide Web Consortium sé fylgt hér á landi.
WCAG 2.0 AA leiðbeinir hvernig ganga skuli frá vef efni þannig að það sé aðgengilegt öllum. Þannig að það er engin lög og viðurlög við því á Íslandi að vera ekki með aðgengilegan vef, en stjórnvöld beina því til opinberra aðila að uppfylla 2A og í raun ætti það líka að vera fagleg skylda okkar sem ábyrgra foreldra að gera slíkt hið sama í öllum þeim verkefnum sem við vinnum. En til þess að gefa í raun einhverja hugmyndu er hér listi af atriðum sem að bera huga að hann er engan veginn tæmandi en gefur í raun hugmyndum það hvað það er sem þarf að hugsa þegar við útfærum vefi. Titill á síðu og vefnum okkar er það fyrsta sem að flesti skjálesarar lesa og skal því vera lýsandi. Við viljum í raun ekki sleppa því að hafa titill og við viljum að sá titill sem við höfum sé vel skrifaður og lýsandi fyrir efnið. Til dæmis er titill á síðunni forsíða ekki lýsandi og ekki góður, heldur frekar upplýsingar það hvaða vefur þetta er. Þegar við erum með myndir þá setjum við allt texta, þá fyllum við út texta í allt attribútið á IMG elementinu og lýsum þar því hvað er til staðar á myndinni. Ef við erum með mynd sem er aðeins til skrauts þá setjum við allt texta en höfum hann tóman og svo er það mjög gott að sleppa því að hafa myndir af texta, heldur einfallega þá hafa mynd og leggja textan yfir myndina með CSS. Við viljum huga að lesblindum og passa upp á það að textin okkar sé vel skilgreindur, það sé vel settur upp, það sé þægilegt línubil, línur sé ekki of langar, texti sé ekki of lítill og svo framvegis. Og huga að litblindum með því að hafa ekki liti sem eru þekktir til þess að valda vandræðum fyrir litblinda. Við viljum skilgreina á hvaða tungumáli síðan okkar er með því að setja lang attribútið á HTML elementið, en þá ef fólk sem er tvítengt til dæmis heimsækir síðu, það er talandi á íslensku og ensku og við segjum að síðan okkar sem er með enskum texta sé á íslensku eða öfugt, þá velur skjálesarinn vitlaust tungumál til þess að lesa síðuna sem getur verið erfitt og svona hvimleitt, því þó sé hægt að breyta því þá þarf að breyta því í staðan fyrir að það sé bara rétt uppsett og þær raddir eru þróaðar fyrir hvert tungumál fyrir sig. Litamótstaða skal vera góð, það er að segja við erum ekki með dökkgráan textalit á fölgráum bakgrunn, við erum með eitthvað sem uppfyllir og það eru vel skilgreindar tölur og reikniaðferðir til þess að vita hver litamótstaða í texta við bakgrunn er og til þess að ná AA þá þarf hann að vera yfir ákveðnu gildi og til þess að ná 3A þá þarf hann að vera yfir ennþá herra gildi. Við viljum nota fyrirsagnir í réttri röð frá H1 elementsins til H6 og nota þetta til að útbúa útlínu fyrir síðan okkar því að skjálesarar geta nota þetta til þess að gefa til kynna í hvaða röð efnið er og því er mikilvægt fyrir okkur að setja þetta upp í réttri röð til þess að það virki. Við viljum skrifa lýsandi tenglatexta, við viljum ekki hafa langar setningar sem enda síðan í boðhætti á smeltu hér, þar sem við getum verið að segja ef þú vilt eyða öllu efninu þínu þá skalt þú smetla hér og skjálesarar til dæmis geta hoppað yfir alla linka og þú færð og lendir á einhverjum link og heyrir smeltu hér og þú fylgir honum. Við viljum ekki takmarka hluti bara til þess að þóknast einhverju sem okkur finnst flottara eða betra, til dæmis það að banna að zooma síðu í símum, en það er ekki bara gott fyrir þá sem að sjá illa
heldur getur það líka bara verið gott fyrir fólk sem að reyna að nota vefinn okkar og vill einfaldlega geta zoomað inn á eitthvað ákveðið efni til þess að geta séð það betur. Og þá vil ég ekki hafa bannað okkur finnst hlutirnir ekki líta vel út ef þeir eru zoomaðir inn. Þegar við erum að huga að aðgengi er mjög gott að prófa það með því að reyna að sleppa því að nota mús eða annars konar þess aftur tæki og komast og nota eingöngu lyklaborð til þess að komast í gögnin. Og það eru margir sem gerir þetta dagsdaglega og geta jafnvel ekki nota mús og því er mjög ólíklegt að hluti sem eru aðeins aðgengilegir með mús séu þeim aðgengilegir. Og þess vegna viljum við að allar upplýsingar og aðgerðir séu aðgengilega með lyklaborði. Þá til dæmis að hlutir séu ekki faldir á bakvið eitthvað sem aðeins kemur í ljós þegar þú hoverar með músni yfir það, en það til dæmis er líka ekki aðgengilegt í símum þar sem ekki er leið til þess að hovera með puttunum yfir. Svo viljum við ekki fjarlægja sjónræn merki það hvar fókus er, þannig að við erum að nota tablykilinn til þess að fara í gegnum linka á síðu. Þá viljum við sjá á einhvern hátt hvar við erum staðsett í konteksti við annað efni á síðunni. Þannig að við viljum ekki að því okkur finnst það ljótt að þegar ég smetla að taka þá fá hann einhvern bláan ramma utan sig að þess áttar. Þá viljum við ekki fjarlæga hann að öllu leyti, heldur við viljum frekar stílan til þess að vera fallegri en höldum honum inni til þess að viðhalda aðgenginu. Með form þá þurfum við að merkja þau á aðgengilegan hátt. Við viljum nota label elementi til þess að merkja reiti og merkja þá reiti sem að fylla þar út skilmerkilega. Ef við sleppum því að hafa label þá fáum við texta sem er aðeins fáum við checkbox sem aðeins að smetla á hér beint í checkboxi sjálft, en ef ég klikka á texta sem fylgir því, sem í þessu tilfelli ég samþykki skilmála, þá er það einfaldlega, gerir það ekkert annað en að velja textan. En ef við erum með label þá setjum við label elementið utan allt og þá getum við bæði klikkað inn í checkboxi til þess að setja það á og á allan textan til þess að breyta stöðuna á checkboxinu. Og þá er það bara spurning það að setja label utan input í staðan fyrir að hafa aðeins inputið. Og það getur gert formin okkar töluvert mikið meira aðgengileg. Þegar við setjum upp töflur, sérstaklega flóknari töflur, þá þurfum við að tengja fyrirsagnir við reiti eða setja líka bara upp fyrirsagnir yfir höfuð. Ef ekki, þá getur sá sem er að nota skjáleysara og hlustar á töfluna ekki séð hana og ekki skilið samhengi jafnvel og annars væri. Viðkomandi getur þurft alltaf að vera að fara upp aftur til þess að lesa hvað stendur í efsta reitnum eða reitnum lengst til vinstri í röðinni til þess að vita samhengið. WebAIM er með mjög góða greinar það hvernig við getum búið til aðgengilegar töflur. ARIA er enn annar staðallinn frá W3C sem skilgreinir Accessible Rich Internet Applications, en það eru leiðir til þess að gefa elementum aukna merkingu sem skjálesarar geta nýtt til þess að bæta upplifun. Við getum til dæmis gefið til kynna til hvers ákveðin svæði eru, þá svæði sem eru skilgreind af elementi, setja upp kennileiti og stöður á elementum og fleira. Við getum einnig mælt stöður á elementum, til dæmis ef það eru birtið með Ajax, eða Ajax er svo tækni sem sækir einhverja hlut á síðuna eftir að hún er hlaðin í fyrsta skipti, og þá til dæmis ef við ítum að taka einhverju gögn eru sótt af vefþjón, birt á síðunni, þá getum við merkt efni sem kemur tilbaka með ARIA merkingu til þess að skjáleysari eða einhvers konar einhver þess að tæki viti að efni hafi bestu síðan og getur þá við látið notanda vita að það hefur gerst. Annars gæti í raun efnið birst einhvers staðar fyrir ofan, notandi síðunar er komin fram hjá því og sér aldrei að það er eitthvað nýtt efni sem skiptir viðkomandi máli á síðunni. ARIA roles eru notuð til að skilgreina hlutverk ákveðinna elementa. Til dæmis getum við sett role main attribútið og segir það að
megin efni eða verkefni síðu liggi innan þessa merkta elements. Við getum einnig skilgreint okkar eigin með því að segja role region og area label sem þá það label á því svæði. Svo höfum við kennileiti sem að önnur kennileiti til dæmis navigation sem segir til að elementi innihaldi valmyndsíðu, search að þessu leitasvæði. Svo höfum við attribute eins og area expanded sem þá boolean breyta sem segir til hvort að eitthvað innan viðkomandi element sé opið eða lokað, til dæmis ef við erum með trjávalmynd. Area described by attribute, en það vísar þá í ID á elementi sem gefur frekari útskýringu á því sem að gerast í þessu elementi. Dæmi þetta það að við erum með input element sem að tekur við netfangi og síðan fyrir neðan erum við hjálpartexta sem útskýrir hvernig netfangi til dæmis að það innihalda @merki. Þá getum við sett ID á elementi sem innihaldur þennan aukna hjálpartexta, sett það sem foo og síðan í inputi sagt area described by foo sem tengir þá þessi element saman og skjálesarinn mun þá lesa heiti á inputinu, hver labelið á því og svo þessar auknu upplýsingar. Það getur verið auðvelt að tapa sér í því að bæta area hlutum á allt, en það óþarfi. Við þurfum til dæmis ekki að setja role button á button því að button elementið í eðli sínu uppfyllir nákvæmlega það sama og role button gerir. Og við ættum ekki að bæta area roles við nema vel athuguðu máli og fyrst reyna að finna einhver merkingafræðileg element til þess að nota. En þegar við ætlum að búa til ný element með web component sem stað sem í vinnslu og alltaf að koma nær okkur í tíma, þá viljum við nota role til þess að skilgreina hvað í gangi. Ef við erum með einhverja flóknar JavaScript útfærslur þar sem við erum að opna og loka hlutum og bæta við og breyta, þá þetta eitthvað sem við þurfum að hafa í huga. Skjálesarar eru nokkrir. Eitt sá vinsælasti heitir JAWS sem til fyrir Windows. Hann kostar pening, en svo hefur við NVDA screenreader sem ókeypis open source skjálesari fyrir Windows. Á Macintosh, í OS X, iOS og Apple TV höfum við VoiceOver sem mjög góð skjálesari frá Apple og þá hægt að kveikja á honum og nota hann í Macintosh. Þegar við erum að vinna vefi þá mjög gott að taka sér að minnsta kosti smá tími í það að sækja sér eða kveikja á skjálusum sem maður hef og prófa að hlusta á það hvernig vefurinn okkar virkar og jafnvel líka að prófa það að kveikja á hann, loka augunum og hlusta á það hvernig uppáhalds vefurinn manns